Tini kwbangmano bororok parani ongkhorwi mai bor laima nukha tei kheto kuplung. Ah jaga mai borjak. Tamni bagwi aswk khe borok kwbangma khai phaiya hwnwi mai bor laina nangkha tini. Tini chini dara osusto, bong nogo belai sori hamya mang wnglaijak ni bagwi bong khetorok mai bor malailiya borok. Aboni bagwi parani borok jotono pal khai nongkhorwi mai bor rilaikha bongno. Saijo khailaikha ta jotono, joto jagani no borok phaiwi dol khaiwi. Hwnkhe norok bo mothani hoite da bor lai na tamo bwtwi? Chwng mothani hoite no boro. Mothani hoite no jotono phaibaio. Tipra mothani hoite? Tipra mothani hoite. Tipra mothani hoite norok TWF tei YTF rok kwbangma phaijak nugo. O jagani hoite no phailaio ta na? O jagani hoite no phailaio. Belai kheno hambai. Nini sinimung khai? Ani mung Manosi Debbarma. Ang ongkot Tilabarini. Sura sura. Hwnkhe kaka norok tini tamni bagwi o jaga aswk borok kwbangma khai tini obo hai khe mai rok bor laina nangkha? Belai khe hambai, tamle hwnba tini Asrambari constitution ni wngwi tei West Lakshmichhara VC ni ekjon member bo koyek din dhori osusto kwlaijak, hingke chwng khinaka chini VC ni through te tei chwng motha ni through te tei YTF, TWF joto miliwi uansuk laikha bini o jeta samung paijakya, khaijakya, je mai borjakya, abono pal khai bor rina hinwi phailaikha, hingke jehetu bo to sori hamya kwlaijak, aboni bagwi chwng tini bono chubachu bagwi phailaijak. Hwnkhe kaka nwng nini sinimung kisa ridi. O, hambai, ang ani sinimung khe ang block ni secretary. Nini bumung rok? Ani bumung Prafulla Debbarma. Hingke ani logi tongo ani YTF ni senior local committee ni president. Hambai.